isɣi. S tefransist, le vautour percnoptère. S yisem ussnan, Neophron percnopterus. D isem alatini, percons, ayen yebɣan ad d-yini d aberqaqac, pteron, amellal. D yiwen seg yefrax iminigen, maca d win i yeggaren lɛecc-is di Tefriqt Ugafa, gar Maṣer d Merruk d tmurt n Lezzayer, akken yettidir di tmura n lebḥer agrakal, am Fransa, Ṭṭelyan, Lespagne, la Grèce, wala di tama n lebḥer berriken. Ittidir ula di tmurt n Ṭṭurk akked Lhend. Isɣi d win ittwajerden gar iɣersiwen yettwaneqḍen, tin i d-thegga Tidukla Tagerɣlant n Uḥareb ɣef Twennaḍt, neɣ Union Internationale de la Conservation de la Nature. Isɣi d win ittqewwiten iman-is s kullec, maca s ṭṭaqa d aksum n lefrayes d lǧifat. S wakka, ittak-d afus deg usizdeg n ugama. Akken daɣen iḥemmel ad yečč timellalin n yefrax nniḍen. Teɣzi n wefrux-agi tettaweḍ seg uqamum-ines ɣer mi d taggara n tseṭṭa-ines si 65 isantimen, agar n lmitra. Ma d tehri-ines, mi ara yeḍleq yiferrawen-is, yessaweḍ agar n mitra u 70. D wayen iɛnan taẓayt, afrux-agi d win iweznen si 900 gram alamma agar n 2 ikilugramen. Uma deg la yečča ɣer tawant, yezmer ad iqqim agar n snat ledwar mebla ma yečča tikkelt nniḍen. Tudert n yesɣi tessuruf akkin i 30 iseggasen. Tazmert n usefrurex-ines tbeddu deg useggas n wis 4, ahat wis 5, si tudert-is. Afrux-agi d win d-ittaǧǧan si yiwet n tmellalt ɣer tlata tmellalin, gar waggur n meɣres ɣer yebrir. Ma d azdal ɣef tmellalin-agi, ad ttaṭṭafent azal n 45 wussan. Mi d-frurxen, isɣan imeẓyanen ttɣiman azal n 3 wagguren di lɛecc imawlan, uqbel ad huzzen ifer. Asrifeg-agi yettili-d gar waggur n ɣuct d ctember. Leqdic d unadi ibeggen-d d akken ṣṣenf-agi n yefrax d wigad ineqsen s wazal n 80% seg useggas n 90 ɣer 2023.